الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे को जब मैं यहाँ मस्जिद में आया हूँ जुमा पढ़ाने Ötken cuma günü men uşul jerge meçetke cuma namazını okutkanını kelsem maşinadan tüşör zamat gazete öküldörünün çoğun bir sanın mangdayımda turuşkanın gördüm. बहरहाल मेरे पूछने पर अमीर साहब ने बताया कि Men suraganımda Amir sahib ayette Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem turalu Amerika'da tartılgan abdan iflas tasmaga Müslümanlar tarafından reaksiya bildirilip jatar. अमल हो रहा है Bul jatta bular Ahmadi Müslümanların reaksiyası kanday ekenen körgönü kelişken. मैंने कहा ठीक है इन्हें कहें कि Men aytdım मैंने खुतबा देना है bolup dur. Bularga aytıp koygular. जो भी अहमदी का रद्द अमल होगा Hazır men uşul elle temada kutba okuyum. Anan uşul jerde Ahmadi Müslümanların reaksiyasında bayan kılam. जो इतनी बड़ी तादाद में Bularda Allah Ta'ala'nın gana işleri. Uşunçalik çoğun sanda medyani uşul jerge tartib alıp keldi. Jana uşul temada bir nerse aytuga menen yüregimi da saldı. लेकिन एक दिन पहले Murun başka temada söz kılunu niyetim bar bolçu. Birok bir gün murun uşul temada bir nerse süylogo Allah Ta'ala köngülümdü burguzup koydu. Kıskası चाहता है bular Allah Ta'ala'nın işleri. Alözu kalaganınday kıldırat. कि इस मौजू पर Anan kiyinki kırdal da bunu ırastadı. शामिल थी Bul temada süylogo Allah Ta'ala'nın koldosu मुख्तसर बातें की koştoşkon bolçu. Kıska vaktin içinde kıskaça söz kılu gana mümkün bolçu. Birok aljerde aytılgan oy fikirdin या जो kıskaça mazmunun je men jetkirmekçi bolgon xabarda Allah Taala Ahmadiya dünyasının tişkare के अलावा başkalarga da abdan gengire kesre dengelde jetkizip jiberdi. को पहुंचा दिया बहरहाल जुमे के बाद Kıskası men meçeten çıkkanımda Amir sahip ayttı. Medya öküldörü 2-3 minutga siz menen tuzdan tuz süйлöşmökçü. Jana bir nerse suraşmakçı eken. मैंने उनको कहा कि Men aga cevap verdim. Men kutbada bardı goy fikirlerde aytıp berdim go. Buga sebebi men medya öküldörün öyde jakta turup तस्वीरें भी ले foto aparatı menen süretke alıp jatışkanında, jazdırıp jatışkanında, koturmasını ugup jatışkanında körüp jatkan elim. Oşunduktan alarga haber jetken. Bular dagi emneni suraşmakçı. Birok alkişe alarga suyuktu halifa ve siler menen jolga dep aytıp koyuşkan bolçu. Men alarga ayttım. Bolup tur, jürgülo. Eger Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den abiri jana names uchun dagi söz kulu kerek bolso biz kılavız. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den daraja martabasının atinan oşondo yelle İslam taliminin atinan eger uşul may kurunun arkasından dünyaga jakşırak bir haber jetse anda bul jakşı nerse oşondo joluksan bolot. तो अच्छी बात है फिर मिल लेता हूँ Men bölmöge kirip karaganımda gazeta öküldörü da bar bolçu. Alardın arasında BBC'nin kol astında iştep jatkan Newsnight, BBC'nin ökülda New Zealandiyanın ulutluk televideniyasının ökülü, Fransa'nın televideniyasının ökülü jana köptogan başka öküldör फ्रांस के टेलीविजन da bar bolçu. और बहुत सारे दूसरे नुमाइंदे शामिल Men oң jagımda oturgan New Zealandiyanın ökülünü birinci kezek tiyip kaldı.
जो मेरे Al, siz qanday o'y fikrni sunishtamoqchisiz degan so'rovni uzatdi. Men aga javob berdim. Mening o'y fikrimni ugib oldingizku? Antkeni al kishi xutbanida, xotirmasida ugib jatgan bo'lchu. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasi jo'nida men aytib berganmen. Al sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasi ayavay biyik. Jana har bir musulmon al sallallohu alayhi vasallamdan ulu martabalu ulgusun erchugo tish. हर मुसलमान के लिए Musulmonlar tarafidan bildirilib jatgan noroziliklar bir jaqdan o'rindu. O'shunday bo'lishi kerak bo'lchu. Bir joylarda tura emas iqmada da reaksiyalar bildirilib jatadi. Bizden direktorumuzda bo'lgan Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasini dunyoning ko'zi jeti albaydi. O'shundan ushul o'qiyalardan biz qanchalik darajada jana qanday jarohat olganligimizni dunyo ko'r odam sezadi albaydi. Mana ushunday qilliqlar dunyo tinchin oladi. New Zealandiyaning o'kili tumanku so'zga bosim jasadi. Siz bular tozoqqa barishadi deb ayavay qattiq so'zlarni suylagansiz. Bular ayavay qattiq so'zlar. O'shuning uchun siz da o'shul odamlar savina qo'shilib ketdingiz. Al tak ushul so'zlarni aytgan emas bo'lchu, biroq aning yuzining ushulele ma'ni chiqib jatgan ele. Emne deganda al kishi ulam ushul so'rovni qaytalab jatgan ele. Men aga bunday aytdim. Alloh taolaning suyuktularini qarshi o'shunday so'zlarni suylovchi. Ularda shilding do'g'o harakatlanuvchi, jana timbay o'shunday qila beruvchi. Birov tushuntirganda da tilvay uzgultuksiz mazaqtay beruvchi. Mana o'shunday odamlarga qarshi Alloh taolaning da taqdiri bor. Al güchini girib azobda kelishi mumkin. Anan mana o'shunday odamlarga Alloh taolo jazo da beradi. O'shunda al chiqmay qoldi. Biroq ushu so'zimen biraz qo'rqonin, biraz cho'chulaganin da sezdim. Al New Zealandiyaning ulutluk televideniyasina jibergan xabarlarning arasida ushul xabarda bor bo'lchu. O'shintib jamoat atinan birinchi jolu Aljerdagi ulutluk televizeniyadan qandaydir bir xabar berilgan. Bu jaqdan olganda Aljerdagi jamoatimizda xutba orqali men bergan maygim orqali jamoatimizning tanishtirilganina cho'ng quvonchdayle. Xutbani inglizcha qo'tirmachunun bular tozoqqa barsha degan suylamun da Aljerdagi jangliklarida uqtirishdi. Biroq al kishide bir musulmon emas o'lkalarda yo'q je alar ko'rsatishmagan bir yaxshi qasiyatda bor bo'lchu. Je Allah taala munu aning ko'nglini salgan bo'lishi kerak. Kontekstsiz ushul suylamdan tetre ma'nida chigu mumkin bo'lchu. Ani keltiruv uchun meni televideniyaga mayk berib jatganimda ko'rsatgan. Jana men suylagan so'zlarimni da ko'rgizgan. Aljerde al kishi men o'zim suylab jatgan tumanku so'zlarimni da qaytalib qo'ydi. Biz radikallarga o'xshab aksiyalarga chiqmaymiz. Jana emerektirde talqaloni jaqtirmaymiz. O'shunday ele sizlar bir dagi Ahmadi musulmonda ushul siyaqtu fitna chag'imchilik jana buluk saluvchi reaksiyalarga qatishganini hech qachon bayqamaysinlar. Xabarlarda o'qib bergan jurnalist men bergan javobni ko'rsatib bunday o'y fikrni bildirdi. Ushul jamoat musulmonlarning soni az bir jamoat. Bularga da musulmonlar tarafidan yaxshi muomala jasilmaydi. Eme qarab ko'raylik. Bularning xalifasi bildirgan o'y fikr. Arin unu jana xabari Ahmadi musulmonlardan tishqari boshqa musulmonlarga da qandaydir bir ta'sirin tigizevi je yo'q bu. Al kishi Aljerdan emerektirde talqalab jatgan musulmonlardan video tasmasida ko'rsatgan. Moldalardu aksiyaga chiqib Uran ko'tarib jatishganida ko'rsatgan. Biroq jo'g'orida men aytganday ushul yo'l menen islomdan chinnigi xabari
New Zealandia өлкөсүндө да, Sputnik аркалуу анын Kongshu өлкөлөрүндө да, ошондой эле алардын веб сайты аркалуу дүйнөдөгү көптөгөн бөлүктөргө жетип калды. Эгер биз аракет жасасак да, Ахмадияттын таанышуусу жана исламдын нукура кабары ушинтип жетпейт эле. Эми Нью Зеландиядагы жамаатыбыз бул жактан ислам жана Ахмадиятты тааныштыруудан турган программаларды өлкөнүн ар бир бөлүгүнө жеткирүүгө аракеттениши керек. Ошондой эле Нью Зеландияга коңшу мамлекеттерде да ушул тасма көрсөтүлгөн болушу керек. Аларда ушул өлкөлөргө исламдын нукура таалимин жеткирүү үчүн Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баян жана күлүк мүнөзү тууралуу программаларды түзүшү керек. Ушул жердеги Newsnight аттуу каналдын өкүлү мындай айтты: "Мен ушул тасманы көргөм. Анда мынчалык изы чуу көтөрүүгө жана мусулмандардын ушинтип реакция билдирүүсүнө эч бир нерсе жок. Сиз да аябай кеңири кесири бул жөнүндө кутба берип салдыңыз жана айрым жайларда аябай катуу сөздөр менен аны четке кактыңыз. Бул жеңил гана тамаша сөз болчу. Инна лиллах. Мына ушулардын моралдык деңгээлинин абалы. Мен ага мындай дедим: Сиз кандай көргөнүңүздү жана деңгээлиңиз канчалык бийик экенин мен билбейм. Сиз мусулмандардын назарында, алардын жүрөгүндө болгон Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын даража мартабасын жана Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир мусулмандын жүрөгүндө болгон сүйүүсүн түшүнө албайсыз. Мен мындай кошумча кылдым: мен тасманы көргөн эмесмин, бирок бир көргөн адам ага бир-эки нерсени айтып берди. Аларга чыдап болбойт. Сиз болсо анда ошондой нерсе жок деп айтып жатасыз. Мына ушул кептерди уккан соң мен тасманы көрүүгө эч качан дитим барбайт. Анда айтылган сөздөрдү угуп эле адамдын каны кайнап кетет. Мен ага мындай деп айттым: эгер бирөө атаңды сөксө, ага орой сөз сүйлөсө, акарат кылса, ошол адамга каршы реакцияңыз кандай болот? Сиз кандай реакцияны билдиресиз? Бул туурабы же туура эмеспи? Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын даража мартабасы бир мусулмандын назарында өтө бийик. Ага эч ким жете албайт. Ал киши кайрадан тасма жөнүндө сөз кылайын дегенде мен ага кайрадан айттым: мен сизге айттым го, эгер бирөө атаңызга каршы сүйлөсө, аны угасызбы? Ал ооба же жок деп жооп берген эмес, бирок ушуну угуп унчукпай калды. Ал өкүл медиада бул тууралуу кабар берген эмес окшойт, бирок атаңызды бирөө сөксө, ага реакция билдиресизби же жокпу деген сүйлөмүңдү башка медиа өкүлдөрү көптөгөн жайларда көрсөтүштү, веб сайттан да бастырышты. Кыскасы, интернеттен жана айрым газеталардын веб сайттарынан ар кандай пикир билдирүүчүлөр. Бир пакистандык англис тилдүү газета кутбанын атынан, прессадагы жолугушуунун атынан Ахмадия мусулман жамаатынын көз карашын дүйнөгө аябай жайылтты. Себеби көпчүлүк адамдар бул тууралуу өтө көп мактуалкы сөздөрдү жазышкан болчу. Бирок интернетте айрым төмөнкүдөй син пикирлер да бар болчу. Мырза Масур Ахмад кандайдыр бир жаңы пикирди айткан эмес. Кээ бирлери мындай да жазышты: ал киши айткан кепти ар бир акылдуу инсан айтат. Бирок бир Ахмади мага мындай жазды: мен баардык ой пикирлерди уктум, баардык кабарларды көрдүм. Уламалардын да, алардын баардык төбөлдөрүнүн да баяндамаларын көрдүм. Көптөгөн сөздөрдү сүйлөштү. Бирок алардын бирөөсү да Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават окууга көңүл бургузган эмес. Буга да Ахмадия мусулман жамааты гана түмөнкүдөй көңүл бургузду. Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга көптөн көп салават окуу жолу менен да буга реакция билдирүү керек. Айрымдар мындай да жазышты: силер мусулман эмес деп жүргөндөр гана туура ислами реакцияны билдиришти. Кыскасы,
Uşul oy fikirlerimiz ayağı jakşı dengelde jayılıp ketdi. Uşintip nukura bir musulmandın Çinli gibi reaksiyası da dünyanın aldına kelip kaldı. Ahmadiya Müslüman cemaati sunuştab jatkan İslam'den nukura taliminin da dünya haberdar bolup kaldı. Nukura bir musulmandın tura reaksiyası kanday bolup, jana kanday boluş gerek degen haberda dünyaga jana İslam alamına berildi. Jugoruda men aytkanday koz karashibizden uşintip kengir jaylusu bul Allah Taala'nın özgöçü berişindigi jana koldosu bolçu. Bolboso biz hareket jasasak da Ahmadiya Müslüman cemaat sunuştab jatkan tura İslami koz karashtan dünya haberdar bolmok emes. Jana biz ane dünyaga kengir kesre hukmada jetkire almak emes biz. Eme mundan are munu önüktürü uşu jahil ganinan tura fayda koru har bir jerdegi cemaatibizden jana har bir Ahmadi Müslümandın milletine kirer. Bor tarafından bul jonundagu hareket boyunca ko'rsatma jana atkarlu hukmasi turalu suroga kele turgan bolsok men xutbani bastıruu jonunda ko'rsatma berip koydum. Kengsi tarafından cemaatlarga jana cemaat tarafından alardın müçellerine uşul ko'rsatma jana jol jobonun jetusu az bir köp vaqt alish mumkin. Biroq meni hazır ugub jatkan har bir Ahmadi Müslüman Allah Taala tartulagan uşul uçurdan faydalanusu kerek. Birinçiden men ötken cuma hutbasında aytkanday özün gördün amalıngar menen dünyaga İslam'dan körküm talimin sunuştagla. Biroq uşul mene birdikte jugoruda men aytıp ötkenday tiyiştu borborduk kengse da cemaatlarda daro uşul maslege köngül burup çatıp hutbani öz til deringerge kotorup ani kengiri kesri jaylt kıla. Presa atinanda söz kılgıla jana har bir ang sezim bar adımga İslami köz karaşte jetkirgile. Al hutba kıskaça bolçu. Mundan tişkare aga munu da koşkula. Eger Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Jashosunun körküm jaktarın körmokçu bolsunlar. Anda faktlar jana tarihten jarigi menen körgülü. Biz silerge adabiyattardı da beremiz. Kitapter menen da kamsız kılavız. Buga kuduretimiz jetet. Oşunda ele websiteimiz da bar. Har kaysi cemaatlardaki da bar. Alardan da kulaktandırgıla. Borborduk website'ta uşul adabiyatlar bar. Andan kulaktandırgıla. Bu jonunda jogoruda men aytkanday murun da ko'rsatma bergem. Ayrim kishiler kengişlerinde berishdi. Hutba arkalu jana presa menen bolup ötken suro job jin arkalu dunyoda kengri kesre taralgan cemaatibizden ko'z karashi arkalu Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kulk münözünün körküm jaktarın dangazalo uchun jakshilab hareketlenu kerek. Jana mundan faydalanu lazım. Öz ayım aktarbizdagi kitapxonalarda da misalga Evropada je Angliyada je anglis tildu ölkölörde Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ömür bayanına tandik anglis tiline koturulgan kitapterde koyduru kerek. Mundan tishkare eger kaysi bir tayfaga aksiz beruga tura kelse da berse bolot. Ayrıca jugoruda men kep kılganday anglis tiline je kaysi bir başka tilge koturulgan kitapterdi köpten köp jayiltu kerek. Misalga Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anhu'nun Muhammed'den ömür bayanı degen kitap anglisçe jari körgön. Kudu uşunday Hazreti Mirza Bashir Ahmad radıyallahu anhu'nun Hatamun Nabiyyin din ömür bayan atu kitabının da bir az bölügü anglisçe koturulgan. Kalgan bölügünde vakalte tasnif tez arada koturup basmadan çıkarısı kerek. Kıskası Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ömür bayanı kölümü azrak bir kitap var. Anda ömür bayanın bardık jaktar kıskaça kamtilgan. Negizinin bul kitap Kur'an-ı Kerim'ge kirişu atu kitabının gana bölügü.
anda tarixda bayon etilgan kulk münözüda çağıldırılgan algana emas büt bar kirişuk attu kitabının ele kulk münözü jana tarixiga baylanışlı bölügü. Kıskası Ane Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den jeke özünü tanıdık bölügün okugan soň Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den jaşosunun har bir jagı dangazalanyp aldybiska kelip kalat. Ane kengire dengelde jayıltуу kerek. Vakilul aşat jana vakilu tasnif kayse bir tilderge koturlup kalganinan maga habar kılsın. Eger skladda kalbay kalgan bolso anda ane daro bastırsın. Menimçe nemes tilini da koturulgan mümkün Fransızca da dage. Kıskası maga haber bersin. Biz dünyanın aldına Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den jaşosunun körkünçaktarın sunuştoğuz gerek. Bul bizden mildetimiz. Ane bari bir biz atkaruvuz şart. Bugün Ahmediye Müslüman cemaat gana Çin jüroktan berilip usul işte kılalar. Bul üçün har türlü programmalarda tüzü üçün murdagesinanda katura hareket jasagılar. Seminarlarda ötkürülsün, jalsalar, jiyindarda bolsun. Alarga jattardı, musulman emesterde köp çakırgılar. Yugoruda men aytkanday ötkün juma günü bergen hutbamda har bir tilge koturup kichneyle kitepçi kılıp kudu murda tinchlikten atinan broşurkalarda taratkangarda ele bir jürüş katarı tarattılar. Birok uşul iş köp dele sozulbasan. Bir juma 10 gündün içinde uşul jumuştu atkarsa bolot jana atkaru kerek. Iri mamliketlerde munu basmadan çıkarıp jayıltуу işin ongoygana jasasa bolot. Bular öz kıllıktарын taştaşkan emas jana taştaşpayt. Jalpsınan musulmandar körsotup jatkan reaksiyadan körünüp turganday bular içibiste dage jarakat aldıra veru niyetinde. Alar özdörünün iflas hareketlerin bir өлködön başka өлkölörgө jayıltı barışuda. Eme 2 gün murda İspanya'dagi bir gazetta karikaturalarda jasa bastırdı jana bul tamasha söz jana musulmandardan reaksiyasına жооп dep aytdı. Demek biz bulardan ozun jabu üçün jana hiç bolbogondo bulardan arasındagi jakşı jana kat savattu adamdarga tümönkülördü aytıp beru üçün katı hareket etmemiz lazım. Bul tura emas ıkma dünyanın tinchligin talkalap jatar. Koldan kelişinçe alardan mitam mamilesinin hakikatinan dünyany kulaktandıruubuz kerek. Jakында ötkön kündörde uşul jerde Angliyada Commonwealth өлkölöründө Kanşanın Brilliant Jubilee ötkürülgön eli. Bul turalı jil boyu köp kıymıldar bolup turdu jana boluda je bul jönündө söz kılınıp jatar. Azırki kündö da uşul jakka köp köngül buruşkan. Kanşa Victoria'nın 60 yıllık jubileyi belgilengen kezde Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Tuhfa-i Kayseriya atu kitapte jazib Kanşaga jönötkön eli. Anda Kanşanın adaletu biligine maktu alko aytu mene birdikte İslam'dan haberin da jetkirgen eli. Jana dünyada tinchlikte ornotuga har kanday dinderde özara intimaktaşuga dini ulular jana Peygamberlarga hurmat körsetuga da adamdardan göngülün tartkan eli. Mundan tishkari tinchlikte ornotu hukmallari kanday ekendigi turalu da kengire söz kılgan eli. Eme Kanşa Elizabet'in 60 yıllık jubileyi bolgondo Tuhfa-i Kayseriya kitapçesin koturup basmadan çıkarıp koz mukabasin jasatıp Kanşaga jibergen elik. Kanşanın tiyiştүү bölümünü barıp belek katar uşu kitap berilgen eli. Aneminin koşu men joldogon katta bar bolçu. Al bölüm tarafından maga razçilik katta keldi jana al kitap Kanşa kitaplerinin arasında koyuldu. Kanşani okuy deb da yazıştı.
al okuyup je okubay. Biz özübüzün milletibizde atkaruga hareket jasadık. Azırki күндө da dünyadagı tinchsizlik kırdalı kudu oşul doğruga okşup keter. Atugul bir jaktardan alganda tataldaşı baruda. Bular İslamga, süyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemga çabul jasaşuda. Al sallallahu aleyhi ve sellem de şildingda bara berişuda. Jana ayavay çektin aşe barşuda. Oşunduktan Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam'dan usul haberin taratu bugünkü күндө da abdan zaril. Oşul üçün bul kitapte kezikin tinchlik jana dinderdi hurmattogo tandik bölüktü anda konferensiyalardan ötkürlüsü jana kanday ötkürlü kerektigi jönündө da жазылган. Ушул бардык бөлүктөрдү bir брошюрка катары чогултуп ушул жерде да дүйнөдөгү башка жерлерде да таратыш керек. Бул иште да дароо аткаруу лазым. Бул 2-3 барактуу кабыр болот. Ашып кетсе 4-5 баракча болуп калат. Анда Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam peygamberlardan söz kılıp tümönkü misalde keltirdi. Eger biro hökümet atinan kandaydır bir jalgan mizamda çıgarıp anen atinan taratsa jana özünün hökümet ökülü ekinin dalil dese je dalil dögü hareket ense anda hökümetin organdары kıymalga kelet jana mına oşunday adam je taypaga karşı çara köröt. Anday bolsa Allah Taala özünü tura emas işlerde tandık kılıga çıday berüsü jana kaalaganinday jüro berüsünü kandayça jol berüsü mümkün. Demek peygamberlarda Allah Taala tarafından haber alıp keldik dep bildirişkendi. Alardan cemaatlarının ösü bara jatkandığı al cemaatten je oşul adımlardan Allah Taala tarafından ekendigin dalil deydi. Oşinte dünyada tinchlikte karmak turu üçün Allah Taala tarafından kelүүчүлөргө hürmet көрсөтүү керек. Бул маселеде Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam kanday kılıp tinchlikte ornotsa bolot jana peygamberden darajасы kanday bolot dep aytkan bölügün azır silerge sunuştayım. Allah aleyhissalamınday aytar. Demek Allah Taala'nın bayırkı sünnetinde da usul ele mizan var. Tağırak aytkanda bul jerde da usul ele mizan var. Eger dünyalыk beylikler aytılgan sözdün özlerini tanıdık bolusuna çidabasa anda Allah Taala kandayça çidasan mınday aytdı. Demek Allah Taala'nın bayırkı sünnetinde da usul ele mizan var. Al peygamberinin de degen jalgan bildirүүnü jasagan biroga mönöt berbey. Teskerisinçe mına oşunday adam bat elle karmalat janoz jazasına jetip kalat. Bul mizam erece jaginan kayse bir doğurda öz peygamberligin jariyalagan anan oşul peygamberlik bildirүүsü tamirin jaygan. Alardan din dünyada jayılıp bekimde elip ketken bir ömür jaşagan uşul bardyk adamlarga hürmet körsetişimiz gerek jana alarda Çin'de bilişimiz lazım. Eger biz alardın kitaplarında katalar bardigin tapsak je oşul dindegilerden plastiklarga kabılganen baykasak anda oşul bardik domat taktaren al dinderden negizдөчүлөрүнө koygoşuz gerek. Sebebi kitaplardan özgürüp ketişi mümkün. Bojomolduk katalardan tafsirlerge koşulup ketүүsü mümkün. Birok kimdir bironun açıkçasından Allah Taala'ga karşı jalgan süylösü jana men peygambermin dep aytusu jana özü sözün sunuşta bul Allah Taala'nın sözü dep aytusu eger al peygamberda bolboso jana al sunuştagan söz da Allah Taala'nın sözü bolboso oşondo Allah Taala'ga kudu çinçil darsiyaktı mönöt berüsü mümkün emas. Tağırak aytkanda uşulardan bari bolgondo da Allah Taala aga çinçildarga bergen mönöt berüsü mümkün emas. Jana çinçildar siyaktı olardigiliktu kulusu da mümkün emas. Demek din tamirin bekim jaygan, uzak ömür körgön. Jana milyon dogon adamlar kabul algan peygamberden barin çinçilde bilgen degivis degen prinsip abdan tura jana kuttu. Oşondo elle elde şugo nege saluçu prinsip.
Bul prinsip abdan yaxshi prinsip. Eğer bütkül dünya uşul payduvaldı bekim karmab alsa, anda kalayık kalıkten tinchligine karşı bolgan ming degen fitna, çağımçılıklar, jana dinge hakaret keltirүүчүлүктөр joyulup ketmek. Belgeli bolgondoy qaysi bir din joldoçuların öz fikrince jalgan jan aldamçı deb oylogon insanды erçigenin bilgendir. Mana uşul oy menen köptögön fitna çağımçılıklarga nege salşat. Janalar söz hakaret keltirүү degen kılmıştı jasaşat. Al paygamberden şan şökötünü abdan oroy sözdör aytışat. Jana öz sözdörün sögülörgө çöйүн жеткиришет. Oşentip elde şuçuluk jana kalayık kalıkten tinçligine jaraka keltişet. Çininde bolso alardın uşul oyu bütündü жаңылышты. Alar özdörün hakaret keltirүүчү sözdörü boyunca Allah Taala'nın nazarında zalim dep sanalışat. Rahimduu jana ardактуу Allah jalганчы birogo жөндөн жөн өсүп өнүгүү берип, анын dininin tamирин жайылтуу жолу менен adamdardı aldığını jaktırbaydı. Oşondoy ele bir adamden jalgançı jana aldamçı bolup, dünya nazarında çinçildar menen teң bolup kalusunda ıra körбөйт. Dünyaga kelgen bardyk paygambarlarga, meyleler Indiyaga kelgen be, Persiyaga kelgen be, Kitayga kelgen be, je başka bir өлkögө kelgen be. Çin dep işenүүbüz bul tinçlik menen garmoniyaga öwölgö tüzüp, jaraşуу үчүн nege salgan jana ahlaktik abaldarga jardam berүүчү abdan koz prinsip. Allah Taala milyardagan jüröktörgө alardын suyurmaten jana ululugun salib koydu. Alardын dinin tamirin jayıltı jana bir top kılımdardan beri al din ulanıp keldi. Kur'an-ı Kerim bizge üretken prinsip mana uşul gına. Mana uşul ele prinsipten negizinde ömür bayanı uşul anıktamaga tura kelgen har bir dinden jetekçesine suyurmat körsetöbüz. Meyleler Hindilerden dininin jetekçeleri bolsun, je Persilerden dininin, je Kitaylıklardan dininin, je Yahudilerden dininin, je Hristiyanlardan dininin jetekçeleri bolsun. Birok ökünüştüsü karşılaştırыбыз bizge oşondoy mamle jasaşpayt. Allah Taala'nın tümönkudoy taza jana özgörgüs mizam erejesini esten çıkarıp jiberişti. Al çinçil insanga tartulay turgan bereke jana suyurmatte jalgançe paygambarga tartulabay. Oşondoy elle çinçil paygambarden din tamirin aldırganın dayi jana ömür sürgönündoy jalgançe paygambarden din tamirin aldırbay jana ömür sürübey. Demek komdordun paygambarların jalgançı dep alardı sögüp jürgön oşondoy işenimge ey adamlar daima elde şuçuluk jana tinçlikka düşman boluşat. Sebebi komdordun ulu insanların sögüdön artıkıraak fitna çağımçı bolgon başka hiç bir söz yok. Köpçülük uçurda adam ölünü jaktırsa jaktırat, birok özünü jetekçese turalı jemelü söz ugunun kalabayt. Eğer kayse bir dinden talim bizge jakpasa, anda al dinden paygambarına çavul jaso, oşonda ele aga oroy sözdördü süyle bizge takı jarabayt. Tezkerisinçi oşul komdun uçurluk mizam rejesini sin fikir bildirsek bolot. Tagırak aytkanda eğer oşul komdogu katallardı singa alsak bolot. Birok alardın paygambarlarına sin fikir aytıp bolboyt. Dagi munday aytar. Jana Allah Taala'nın berişendigi menen al paygambarden milyon dogon insan tarafından suyurma tapkandigi, jana yüz dogon jildardan beri koldo taap kelgendigi, anen Allah Taala tarafından ekendigine uşul dalil eng bekim dalil bolup sanalar. Eğer Allah Taala koldogon paygambar bolgoso, anda munchalik suyurmat körmök emas. Jalgançı birogo suyurmat körsetu milyon dogon insanlardan arasında anen dinin jayıltуу jana uzak mezgil geçeyin. Anın jalgançı dinin saktap turu bul Allah Taala'nın adeti emas. Oşonduktan dünyaga taralıp ketken, turuktu bolup kalgan, suyurmat tapkan jana ömür sürgön din tübünün hiç kaçan jalgançı bolu albay demek. Eğer al talim silerge jakpasa anda tümönkudoy sebep boluş mümkün. Al aleyhisselam anın 3 sebebini aytıp berdi. Tagırak aytkanda eğer azırke uçurda al din singa layık bolso andanın 3 sebebi bar.
Ani tumankuday sebep bar ekanini aytdi. Birinchidan, al payg'ambar olib kelgan ko'rsatmalarni burmalab solishdi. Taqtab aytganda payg'ambar bergan ko'rsatmalar burmalandi. Ikkinchidan, al ko'rsatmalarni chechmelarda yanglishgan bo'lishidan mumkin. Ularga to'g'ri emas tafsir qilingan. Uchinchisi, yana biz o'zimizda sindodo chindiqda bo'lmay qolishimiz mumkin. Tag'rak aytganda bir narsaga tushunmay turib, sin fikr aytib qo'ydi. Xuddi bugungi kunda turib ele Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga sin fikr ayta boshlashganday. Ali ish yuzunda bo'lsa, tarixda o'qimagan bo'lishadi. O'qiyalarda o'qimagan bo'lishadi. Qur'onda da tushunmagan bo'lishadi. Anan bunday aytadi. Misalga bayqilganday ayrim poptor o'zlarining cheki aql farosatligining aynan Qur'oni Karimdagi ushul so'zlarga mundan murda Tavratda to'ra jana Alloh taolaning ta'limi deb qabul olganligini qaravasdan sin fikr ayta berishadi. Demak, mana o'shunday sin fikr alardan o'z xatosi je shashqaloqligidan bo'ladi. Dagi bunday aytadi. So'zning qisqasi chinchildagi milliondag'on insonlar tomonidan rastalgan jana baytadan Alloh taolaning qo'ldoloruna tattu bo'lib kelgan payg'ambarlarda hech qachon chetga qaqpaganligimiz degan prinsipdagina dunyoning yaxshiligi, tinchligi, el deshuvchiligi, taqvosi jana Alloh taoladan qo'rqusi bor. Men bekim shenim, chin diqqat talabkor har bir odam, mayli aziyalik bo'lsin, je Yevropalik, ushul prinsipiste qabul qiladi jana ushkurib ataganat emniga bizning prinsipis o'shunday bo'lmadi deb aytadi. Qanshaga qayrilib Hazrat Imom Mahdi bunday aytadi. Bu maqsad uchun men ushul prinsipni Indiya Aziyaning podshosi Hurmatu Qanshaning xizmatına al-kezde Qansha Indiyani boshqarib jatgan edi. Ushul prinsipda sunish qilam. Dunyoda tinchlikda jayil tuvchi ushul prinsip, bizning prinsipimiz gana. Islom dini ayriqcha ushul suyuqtu jana jagimdu prinsipga ekindigi meni siymiqdan oladi. Alloh taolaning berishindagi bir olamda alarga mo'yin sunuvchi qilib qo'ygan jana yuzlagan yillardan beri podsholarning mo'yinlari alardan oldina iilgan o'shunday ulug' insonlarga haqorat keltirib bizga to'ra kelavi. Alloh taolo to'ralu al jalg'anchilarga chinchildardan saltanatuluguna o'xshash saltanatga tartulab chinchildar sayaqtu millionlagan insonlarga yetakchi qilib alardan dinini uzoq umr tartulab alardan dinini qo'lday turgan osmondagi jishandarni achchiq chiqarib dunyoni aldamoqchi degan jamon o'ylulikka bara olabizmi? Agar Alloh taolaning o'zi bizni aldab qo'ysa, anda biz chindik bilan jalg'anchilikda qanday qilib ayirmalay olamiz? Bunday aytadi. Bu labdan zaril masala jalg'anchi payg'ambardan shon shavkatu jana qabul alnusu jana ululugu chinchil payg'ambar sayaqtu jayil bashi kerak. Jalg'anchilardan ish planlar chinchildardan ishter singare berkelu bo'lboshi kerak. Mana o'shul uchun chinchildin eng alg'achki belgisi ushulgina Alloh taolaning tugilib qo'ldolori anin ishterini qo'shilib tursin. Jana Alloh taolo anin dinining ko'chatun milliondagon yuraklarga o'tirgizib aga umr bersin. Demak, qaysi payg'ambardan dininde juvoruda so'z qilingan belgilerdi topsak o'z ajalimiz jana adolat kunun esdeb mana o'shunday ulug' yetakchiga haqorat qilmasligimiz lozim. Teskarisincha chin yurakdan ta'zim qilib, chin dildan suyush zaril. Qisqasi, Alloh taolo bizga o'rgatgan eng alg'achki prinsip ushu. Al orqali biz bir ulug' axloqlik bo'lukka ega bo'lib qoldik. Alloh alayhisalom bundayda aytgan edi. Har qaysi dindagilar o'z dinlarining ba'luluklarini aytib bera turgan ushunday konferensiyalarda o'tkazilishi kerak. Hozirgi uchurda agar bayqab ko'rsak, islom dini ish yuzida dunyoning birinchi dini. Alemi san jagidan dunyoning ikkinchi ulug' dini. O'shundukdan dunyodagi boshqa dinlar baribir musulmonlarni siylashga tegish jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan hurmatini jarashaga hurmat ko'rsatuv aqsin aqto'g'i harakatlanuvlari lozim. Agar shunday qilmasa, anda dunyoda fitna, chagimchilik jana tinchsizlik paydo bo'ladi.
Demek biz dünyadagi har qaysi dinlerge hurmat ko'rsatib, alardan ulu insonlarin jana payg'ambarlarin Allah Taolaning elchisi deb ishonganligibizdan jafadan jalg'ish sababi bu Qur'oni Karim bizga bergan jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga o'rgatgan ko'rkam ta'lim. İslam'dan karşılaştığı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem turalu oroy sözdördü da kollanışat. İplas sürettördü da tartışat. Uşuga karavastan biz job katarı hiç bir dindeki peygamberde jana ulu insandardı tura emes sözdör menen çakırbaybiz. Jiyalarda mazıqtabaybiz. Buga karavastan adımdar bular tinchlikte talqalochu adımdar deb musulmonlarni singalshat. Adigende bular özleri tinchlikte talqalochu hareketlarda jasashat. Alardan sezimlerini tiyişuga hareket enişet. Anan sezimler düylügü ketken soň karagla musulmanlargına radikal. Oşun üçün alarga karşı har kanday çarany körö bergile deşet. Men ötken juma hutbasında aytib ötkenday musulmanlar özara intimaktaşa albagandiktan gana İslam karşılaştары munun barin kılıga gayretanip jatşat. Birok biz Ahmadi musulmanlardı Allah Taala wada kılıngan Mesiya jana wada berilgen Mahdiden koluna çoğultup koydu. Oşun üçün dünyaga tura joldordu ko'rsatu, kofsuzluk jana tinchlik hukmanlarinan kulaktandıru bari bir bizden milletibizge kirep. Dünya İslam'dan nukura taliminin habardar boluş üçün jugoruda men oku bergen Hazrat İmam Mahdi aleyhissalamdan aytgandarin köp jayiltgila. Dünya korlar bizden yüreğüstü Çinli gibi musulmandan yüreğinde Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in daraja martabası kanday ekenin bilişpeydi. Aleyhissalam'dan talim jana ulu martabalu ülgüsü kançalik körküm ekenin jana kançalik sululuk bar ekenin da bilişpeydi. Çinli gibi bir musulman al sallallahu aleyhi ve sellem'de kançalik kattu süygönün bu adımlar takir elestede alışpaydı. Bugünkü günden 1400 yıl murda Hasan bin Sabit özünü tümenküdoy irsaplarında al sallallahu aleyhi ve sellem'e bolgun süyüsün bildirgen. Kunta savada li naziri فَمِيَ عَلَيْكَ النَّازِرُ مَنْ شَاءَ بَعْدَكَ فَلْيَمُتْ فَعَلَيْكَ كُنْتُ حَازِرُ. Ey Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen közümdün kara çegi elin. Bugün kaza tapkanin menen közüm sokur bol kaldı. Eme senden keyin kim kana ölbösün. Maga bari bir. Men senin ölümünden ele habatır bolçumun. Al sallallahu aleyhi ve sellem kaza tapkanda Hasan bin Sabit usul irsaplarını yazgan. Birok hazırki doğruda da Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de süydü. Ayvay kattu süydü. Bizden yüreğüstü da al süyü muhabbatte jarattı. Bir yerde Al aleyhisselam usul süyü muhabbatte tümenküdoy suretto beret. Al aleyhisselam yazgan çoğun kölümdü Arapça kasidanin ayram ırları tümenküdoy. Kavmun ra'uka ve ummatun kad ukhbirat min zalikal badrillazi asbani. Bir kavm seni gördü. Jana bir ümmet meni özünü aşık kılıp algan al tolgun ayı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem jönünde haber uktu. Yabkuna min zikril cemal sababatan ve taalluman min la'atil hicrani. Alar senin cemalinde estev saga bolgun süyünün aynan ilaşat jana ayrılığının azap tozuktorundan sizdaşat. Varal kuluba ladal hanajere kurbatan varal guruba tasiluhal aynani. Jana tinchsizlikten aynan yürektordun tamakka tigilip kalganin körüdömün. Jana közдөр jaş agızıp jatkanin bayködömün. Uşul kasidani köptögön adımdar atugul jaş baldar da jatka bilşet. Bul kölümdü kasidanin akırgı ırı mındayı. Cismi yatiru ileyka min şaukin ala ya leyta kanat kuvvatu tayrani. Menin denem güçtü şiktuluk menin seni gözдөй uçuunu kalayıp. Mende uçu jöndömdulugu bolgondo kana kıskası bizke Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den süyünün
jugorudagi sabaqlar bizga uyretildi. Bul dunyo ko'rlar bo'lsa, emne bo'ldi? Jengilgina tamasha so'z bul deb qo'yishadi. Qachon axloqlar shunchalik tumandob qolsa, tagrak aytganda axloqlardan dengel deri jugorulardan ko'ra tumandoy boshlasa, anda dunyoning tinchliklari da talqalanib ketadi. Biroq jugoruda men aytganday ko'pdan ko'p harakatlanib, Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan jashosunun har qaysi jaqtarin dunyoning oldina sunishto bizden millatizga kerak. Buning uchun qisqa jana ayavay to'liq kitob Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ömür bayon je Qur'onga kirishu attu kitobdagi Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ömür bayonini tandik bo'limdu. Har bir Ahmadi musulmon o'qishi kerak. Anda payg'ambar jashosunun bardik jaqtari bayon etilgan. Je boshqacha aytganda bardik o'luttu jaqtari bayon etilgan. Bundan tashqari o'z qiziquvinglarga jana jondamduluginglarga jarasha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ömür bayonini tandik boshqa kitoblarda o'qila jana har qanday iqmallarda baylanishu qarajatlari menen kitobchalar menen dunyoning Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan jamalinan jana merim duyduklarının kulaklandırdılar. Allah Teala usul eng manilu iş jana millet yakkaru har bir Ahmadi musulmonga kuch quvvat bersin. O'shanda ele dunyo tinchsizlikdan da Allah Teala'nın azabinan da saqtanu uchun dunyoga aql bersin. Anin axloq bar bir tayfasi o'z ushul siyaqtu beymani jana mitam tamasha qo'ylar je qasdigin bildiruvchilardu singalsin. Allah Teala qo'ldob mana shunday bo'lsin. Hozir juma namozidan keyin men bir janozani da o'qitam. Janoza shu yerda turadi. Bu janoza missionervis Hurmatu Maulana Nasrullah Khan Nasir Mirzaniki. Jurak o'rusi degan eski dard bar bo'lchu. 23-sentyabrda juragi qarmab qazo topdi. 72 yoshida bo'lchu. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Oxirgi kunlarda ushulali yerda Angliyada yashachu. Gujaratdan Turgunu Chaudhary Mahir Alladita Mirzaning o'g'li bo'lchu. Alkishining atasi 1918-yil o'z aylinan jurib Sialkotga borib Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning ikkinchi xalifasi Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhuning qo'luna bayat bergan edi. Marhum Nasrullah Khan Nasir Mirza 1960-yil yashosin dinga arnagan. Ravvatdagi Jamiya Ahmadiyaga o'quvga kirdi. O'qunun aralig'ida alkishi xalifa hech qachon xizmatdan olinmay degan temadagi eng algachi maqolani yozdi. Al maqola Ravvatdagi Al-Fazl gazetasida jari ko'rgan. Alkishi ilmga qiziqqan inson bo'lchu. O'shuning uchun alkishini jamiyadagi Mujallatul Jamiya atu jurnalga redaktor qilib qatori tayinlashdi. Maqolalarda yozuvda da o'zgacha jondamdulikka bo'lchu. Jamoat jurnallarida, gazetalarida maqolalarda yozuvdi. Jamiyani bitgan so'ng 1983-yilgacha Pokistondagi har qaysi Ahmadiy jamoatlarda missioner qator xizmatlarda atqarib turdi. Borbordo Islom Irshad maqomiy din kengsesinde da xizmat qiluv mumkinchiligini bo'ldi. 1994-yildan 2004-yilgacha Mahnaman Sarullah atu jurnalga redaktor bo'lib turdi. Anin aynan bu kishiga qarshi bir to'p ishlarda qo'zg'oldi. Ushul ishlar qo'zg'olgandukdan aqtanu maqsadida alkishi Ravvatdan Karachi, Sind jana o'lkadagi boshqa shaharlarga boruvga argasiz bo'ldi. Kede sotor ane bat talab qilchu. O'shunda orusu jana jashina qaravasdan cho'ng qayratulugu menen barchu ele. Alkishi cho'ng qayratulugu menen o'shul qo'zg'olgan ishlarga qarshi kurashdi. Keber uchurlarda sotorda qirdal tataldashib qolchu. O'to cho'ng ümidsizlik qirdali paydo bo'lib qolchu. Keda dushman ayvay aktiv du bo'lchu. O'shuga qaravasdan Alloh taolo aga qayratuluk berdi jana aga qarshi qo'zg'olgan ishlarga qarshi kurashu uchun doimo sotorga borib turdi. Alkishiga Darul Qazada uy bilolik qo'ygo'ylardu chechu bo'yicha o'qil qator xizmat o'ta mumkinchiligi nasib etdi. Alkishi ashabi sidqo safa atu ber kitobda yozgan. Anda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan 313 sahobasi jonunda so'z qildi. Ulardan tarix bo'lchu, je alar turali bo'lchu. Bundan tashqarida bir to'p kitoblarda yozgan abdan duo so'rovchi inson bo'lchu. Taqvo joni qo'y, munozi tavakkilchin
jana jugoruda men sos kulgandai khairatu insanele tokto tabiatina e jana berilge insan bolchu marhum musida bolchu Allah Taala ane geçirsin jana öz razçilik beşterinin ulu daraja tartulasın Allah Taala ane baldarına da al kişinin jaxşılıkların ulanta beru mümkünçülüğün tartulasın jugoruda men aytkanday anen cenazası usulele jerde turat azı cuma namazından keyin men tishka chigib cenazasini o'qitam jamoat müçülör usulele jerde mescitin içinde ele saptardı tartışsan यहाँ हाजिर है वो बाहर जाके अदा करूँगा अब आप यहीं सफ़ें दुरुस्त कर लें मस्जिद के अंदर ही अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر